Siema, jestem Damian Maciołek, a oto mój bike check. Góry, gripy, Shanrikany, oczywiście parendy, Stranger, nowe, świeże. Gripy mam jakieś, nie wiem, pół roku, o dziwo, że tak powiem, bo no, są ok na początku, bo są miękkie, ale no, trochę szybko się zdzierają, jeżeli ktoś naprawdę mocno katuje, ale ja je lubię, no i są w porządku. Lecąc dalej, mamy tutaj kierownicę Kulta, Kult Crew bodajże. Rozmiar 9,35, przycinano o 1,5 cm z każdej strony. No i generalnie w chromie wziąłem, bo nigdy nie miałem kierownicy w chromie. Mam mostek Primo Icon. Ostatnio mi pękła jedna śruba w nim, ale jakiś cudem to wyratowałem. Mostek solidny, bardzo mocny, wygląda zresztą jak taki kawał kloca i się sprawdza. Następnie mamy stery Kulta, albo chociażby podkładkę Kulta. Bo stery prawdopodobnie to są już RMD, takie pojedyncze, na manifestie są dostępne. Dalej mamy ramę, oczywiście Shona Rikaniego, jak wiadomo widać po czapce, jestem fanem. Rozmiar 21, tylny trójkąt 13. Co do geometrii, na początku sprawiała mi dosyć dużo dziwnych, jakby komfortowych skoków na nosa, ale generalnie się do niej przyzwyczaiłem i bardzo fajnie się na niej jeździ, bardzo fajnie się robi na przykład, nie wiem, nolibary. Generalnie ostatnio właśnie na potrzeby tutaj nagrania odświeżyłem troszeczkę, wymieniłem naklejki, wyczyściłem. Sprawdzałem przy okazji, czy nie ma żadnych pęknięć, jeżdżę na niej już 2 lata i nie ma. Moje przednie koło siedzi na widelcu Federal 22. Jak sama nazwa wskazuje, 22 mm offsetu. No, bardzo duże haki, fajnie pegi fitują. Co można więcej powiedzieć? Trzyma się już parę lat. Niestety, ale nie mogę wykorzystać w pełni potencjału tego widelca, ponieważ miałem kontuzję związaną z nose manualami. Prawdopodobnie chyba jeszcze nawet z tym widelcem, już dokładnie nie pamiętam. Także jeździ. Co dalej? Dalej mogę powiedzieć o moim przednim kole. Jest to koło złożone na pieście Stranger Crux, obręczy Dartmoor Fortress i szprychach. No to szprychy są wszystkie i żadne jednocześnie. Generalnie ostatnio kupiłem guardy, jak tutaj widać do tej piasty od Primo F, tej bez kołnierzy. I o dziwo pasują. W sumie jedna marka, także no nie ma co się dziwić, ale no nie było dopisane tam, że pasują do tej, ale fajnie, że udało się je dopasować. Jaram. Koła są świeżutkie, prościutkie, ponieważ oddałem je do centrowania jakieś, nie wiem, 3 dni temu. A akurat wygrałem voucher do serwisu rowerowego naszego kochanego w Gorzowie. No i zrobili mi tam ładnie kółka. Są proste. Pierwszy raz w życiu mam proste koła w rowerze. Fajnie się jeździ. Manuale na spokojnie się robi. Tak nie bez jakiejś tam ewolucji, tylko tak po prostu. Właśnie dlatego niektóre mam takie szprychy srebrne, reszta czarnych. No ponieważ tam w rowerowym nie mają czarnych szprych, niestety. Ale markerem sobie domaluję, nie będzie widać. Grinduję sobie na pegach SKMY. Aluminiowy środek, na zewnątrz plastik. Czemu takie? No lekkie są, aluminiowe, a plastik dlatego, że się bardzo fajnie ślizga. Jak się nasmaruje murek, to już w ogóle się płynie po prostu. A generalnie długość 90 mm, bo nie lubię jakoś tak dłuższych. Nie wiem, schizuje się, że zahaczę od dołu, jak wskakuje na jakąś rurkę albo murek. I też te nie ważą. Opony są to Kult, Dehart. Wiele o nich słyszałem, że się szybko zdzierają. Jeden kumpel nawet miał w kolorze gumy i faktycznie mu się szybko starły. A stwierdziłem, że sam spróbuję, sam zobaczę. Fajnie piszczały na niektórych editach. I tak oto ja sobie wziąłem. Rozmiar obydwu 2,4.
Co prawda może być takie złudzenie optyczne, że na tylnym kole opona jest nieco większa, ale to dlatego, że po prostu z przodu jest mniejsza obręcz. Chodziło mi o węższą, czyli że jest po prostu mniejsza, a nie że mniejsza, że 18 cali, nie? Jakby co. Idąc dalej, siodełko Sunday, tripod, sztyca, eklat, też tripod oczywiście. Generalnie siodełko zamówiłem z promocji na BMX Live. I ładne jest, takie fajny, skórzany, ala podobny materiał. Miałem zawsze z zamszu siodełka i się rwały jak szalone. A teraz jest taka ładna czarna skóra, albo ekoskóra, albo coś w tym stylu. To nie, zobaczymy jak to będzie. Jest nowe, świeże, tak samo jak sztyca, ładna w chromie. Zobaczymy jak to będzie. Siodełka nie łapie przy barspinach, tak już się nauczyłem po prostu. Próbowałem kiedyś, chociaż raz jak double bara kleiłem, to tak kolanami ścisnąłem cały rower. Ale ogólnie zazwyczaj tak nie robię, ale fat, wygodnie się siedzi. Pod siodełkiem mamy korby Primo Churchill w kolorze RAV, długość 175, chyba wcześniej jak je kupowałem nie było innych rozmiarów. No generalnie co mogę powiedzieć o korbach? Oś 24, łożyska dedykowane w zestawie były, pancerne, solidne, wielowpust, bardzo grube śruby, które się nimi skręca, trzyczęściowe. I oś 24 naprawdę robi wrażenie. Pedały są to Primo Turbo. Dlaczego takie? No, wyglądają na bardzo duże i bardzo wytrzymałe. I generalnie mają taki fajny profil, że jakby nie można, albo nie wiem, chociażby jeszcze mi się nie udało sklinować sobie nimi nogi. I generalnie, co mogę o nich powiedzieć? W sumie niedużo, bo dopiero je mam, jako pierwszy raz je mam. Ale skręca się je tylko i wyłącznie na imbusa. Choć tutaj jest takie małe na 15, ale raczej ciężko będzie taki klucz dostać gdziekolwiek, także raczej się na imbusa takie rzeczy skręca. No mam je jakieś, nie wiem, 3 dni. Dopiero dzisiaj pierwszy raz na nich jeżdżę, także się jeszcze kleją to mocno. Przednia zębatka jest to Primo Solid z guardem, oczywiście 25 zębów. Bardzo solidna zębatka, jak ta sama nazwa wskazuje. A generalnie mam już, nie wiem, 3., 4. rok, dokładnie nie pamiętam, no i bardzo dobrze się trzyma, żadnych nie ma większych wgnieceń, wszystkie zęby są lekko wyszczerbione, ale to nie ma wpływu żadnego na jazdę. No i na tej zębatce kręci się łańcuch Kult 510, złoty, nie wiem czemu złoty, tak stwierdziłem, że wezmę sobie złoty, nie wiem, taki łańcuch, jak mają osoby ze Stanów. Tylne koło mamy zaplecione na pieście Demolition Rotation Free Coaster z jednym dedykowanym guardem, a jednym guardem od Primo nylonowym. No i co mogę powiedzieć? Free Coaster trzyma się już 2,5 roku, coś w tym stylu. Miał jedną poważniejszą naprawę, wymieniałem w nim kulki. I generalnie miał już taki epizod, że mogłem sobie pedałować do przodu ile chcę, a nigdzie nie pojechałem, ale udało się na szczęście uratować i mam nadzieję, że tak szybko go nie wymienię. Chociaż no już widziałem, jak czyściłem rower, że szprychy, że korpus zaczyna mi już tam pękać pomału, więc myślę, że to już będzie niedługo jego czas, trzeba będzie zmienić na coś innego. Obręcz jest to Alination Black Sheep, prawdopodobnie już 8-7-letni. Gdzieś wygrzebany z starego koła, ziomek mi sprzedał po taniości, ta ma już parę ładnych lat. Nie krzywi się, jest w miarę prosta. Nie wiem, może jakoś tak idealnie upada, może po prostu naprawdę jest taka wytrzymała. No opona taka sama jak z przodu, Kult Crew 2,4. PEGI tak samo jak z przodu, SKNY. No, na razie na przyszłość nie mam większych planów co do zmiany. No aktualnie jestem po zakupie paru części typu siodełka, pedałów, guardów z przodu. I bardzo fajnie i świeżo się jeździ i polecam ogólnie taki styl. To był mój bike check. Zostawcie w komentarzu jakąś ocenkę, czy nie wiem, czy spoko części, czy nie. A teraz przechodzimy do moich jazdek i jeszcze napiszcie w komentarzu, kogo byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku.
Więc jeśli wy chcielibyście odświeżyć swój rower tak jak ja, to macie tutaj kod na AWBMX ważny do końca tego tygodnia, także spieszcie się.